Nzika zochuluka za dziko lino la Malawi chiyembekezo komanso kudikirira kufuna kudziwa chilungamo chenicheni cha nkhani ya momwe zakhalira zakupezeka kwa apolisi ochuluka amene ali ndi milandu yochuluka. Choncho khalani pompo kuti mumve zambiri, ndipo mu video ya msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Nkhani yonse ndi yakuti bungwe lija lodziwika bwino ndi dzina lonati Independent Complaints Commission, bungwe limene linakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kufufuza bwino za anthu ogwira ntchito ku department ija ya polisi malingana ndi zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomo, kamba kunena kuti anthu ambiri akhala akukumana ndi zokhoma kupyolera ku department imeneyi, koma palibe chilungamo chilichonse chinkasatidwa chokhuza nkhanza komanso kusagwiritsa bwino ntchito kwa malamulo kuchokera kwa anthu a polisi. Ndipo m'malo mwake bungwe la Independent Complaints Commission lidapangidwa ndi cholinga choti lizikhala ndi kafukufuku okhuza department imeneyi za momwe anthu ake amagwirira ntchito. Ndipo mu tsiku la lero nkhani yomwe ndadza nayo ndinena kuti bungwe limeneli latulutsa ripoti, ndipo ripoti limeneli ndi ripoti limene likuonesa kuti kafukufuku wake wa zimene zili mu ripoti imodzi zidayamba kufufuzidwa mchaka chija cha 2021 ndipo padakali pano latulutsidwa mchaka chino cha 2025. Ndipo malingana ndi ripoti limene komishoni yatulutsa ikuonesa kunena kuti milandu yokwana 478 yokhuza ma police officers kapena kuti anthu omwe amagwira ntchito ku department ija ya police kuzungulira madera onse mdziko lino la Malawi akukhuzidwa ndi milandu yokwana 478. Ndipo malingana ndi ripoti likuonesa kuti mwa milandu 166 imene yafufuzidwa milandu yokwana 312 ndi imene sidamalizidwebe kafukufuku wake. Ndipo malingana ndi ripoti likuonesanso kunena kuti milandu yokwana 13 ndi imene padakali pano adayisiriza ndipo chilichonse chidamalizidwa, kwasala ndi kuti milandu iyi ikaonekere pa bwalo la milandu kapena kuti likachite apiye pa khoti. Ndipo mwa milandu iyi ikuonesanso kunena kuti apolisi ena akukhuzidwa pa nkhani ya kuphedwa kwa anthu 22 amene mu ripoti akuonesa kuti anthu 22 amenewa imfa zawo zinaza kamba kunena kuti apolisi adatengapo gawo. Ndipo mwa milandu 22 10 ndi anthu amene anafera ku polisi kapena kuti ku custody kumene amasungidwa ku polisi. Ndipo document ikuonesanso milandu yokwana 37 yokhuza ziphuphu ndi katangale imene apolisi akhala akutengapo gawo. Ndipo milandu yokwana 40 imene ndiyokhuza kubedwa kwa zinthu madera osiyanasiyana imenenso ikuonesa kuti milandu imeneyi ili link kapena kuti ikukhuzidwa ndi apolisi. Ndipo milandu yokwana 40 yokhuza kuba imene ikuonesa kuti pali apolisi ena akhala akuthandizira mbava kuti zizibera anthu madera osiyanasiyana. Ndipo pa milandu imeneyi milandu yokwana 3 yokhuza kugwiririra imenenso ikuonesa kuti apolisi angapo akukhuzidwanso ndi milandu monga imeneyi. Vumbuluso ili latuluka pamene mabungwe oyang'anira za maufulu wa anthu adakhala akuchita advocate kapena kuti kuyitanirapo za nkhani yoti anthu akhazikitse bungwe limene likhale likufufuza zokhuza milandu ya apolisi imene mbuyo omwe yakhala isakuyendetsedwa bwino malingana ndi maudindo awo, malingana ndi ntchito yawo komanso kuopseza kwawo, kamba kunena kuti status yawo imaoneka kukhala yosafikirika. Ndipo m'malo mwake bungwe la Independent Complaint Commission limene talikamba kale la ICC lidali kuchita kafukufuku yemwe waonesa kuti milandu yokwana 478 apolisi akukhuzidwa ndi milandu imeneyi. Ndipo ina mwa milandu iyi monga takamba kale kunena kuti milandu yokwana 22 yokhuza imfa za anthu ndi yomwenso apolisi anatengapo gawo. Ndipo pa milandu 22 pa 10 ndi yokhuza anthu amene adafera ku polisi kapena kuti ku ndende. Ndiponso dokumenti itafotokoza kale kuti ikuonesa milandu yokwana 37 yokhuza katangale komanso ziphuphu imene ikuonesa kunena kuti anthu ogwira ntchito amene anthu adakhulupirira kunena amodzi othandizira kuti katangale athe mdziko lino akukhuzidwanso ndi milandu imeneyi. Ndiponso tafotokoza kunena kuti milandu yokwana 40 imene ndiyokhuza
kubedwa kwa zinthu madera osiyanasiyana imenenso apolisi akhala akutengapo gawo. So apolisi akhala akulumbirira kunena kuti azateteza nzika za dziko lino, ndipo imodzi mwa ntchito zimene timadziwa anthu ambiri mdziko lino la Malawi ndionena kuti apolisi ali ngati anthu amene amaonesesa kuti umbanda ndi umbava mdziko uzichepa. Komano malingana ndi ripoti zikuonesa kuti apolisi nsonde amene akhala akukolezera kapena kuti kuyika parafini kapena petrol kuti nkhani ya umbanda ndi umbava udzikulira ndi kuyaka moto mdziko lino la Malawi. Ndipo takambanso nkhani yokhuza milandu itatu imene ikukhuzana ndi kugwiririra. Imeneyo milandu yokhuza kugwirira imenenso yakhala ikuchitidwa ndi mapolisi officers. Zomvetsa chisoni kuti anthu amene ndiwoyenera kutetezera anthu komanso ndi amene akubweretsa chokhumudwitsanso kwa anthu amene amayenera kuti awatetezere ndi kuwasamalira. Ndipo polankhulirapo social commentator amene ndi Edward Kambanje afotokoza kunena kuti ripoti limene latulukali likuonesa umfuwu wa Malawi umene cholinga chawo ndi ofuna kuti pachitike accountability komanso reform, kukonzanso kwa zinthu zingapo ku department imeneyi ya polisi kumene kwatuluka nyansi zimene zavumbulutsidwa ndi bungwe la Independent Complaints Commission ICC. Ndipo mmawawo adafotokoza kunena kuti malingana ndi zimene zapezekazi zaoneseratu kunena kuti ku department ya Malawi Police kumeneku kukusowa khalidwe kapena kuti discipline komanso kusagwiritsa bwino ntchito kwa mphamvu zawo zimene zikuonesa kuti malamulo akuwatengera m'manja pochita zinthu zawo. Kamba kunena kuti ndi anthu amene amayenera kusatira malamulo mdziko lino, koma zomwe akuchita nzosiyana ndi momwe tonse tikudziwira zokhuza Malawi Police Service. Kamba kunena kuti Malawi Police Service ndi imodzi mwa ma department amene tonse inu ndine tinayenera kumawadalira, koma amene zikukhalira ndi imodzi mwa ma department amene ndi okhumudwitsa. So pano wina kumazifunsa kuti no atatiyang'anireno ndi ndani, ndino ngati Malawi Police Service ikuchita motere nkwabwinonso kuti tikhale ndi apolisi, nkwabwino tizingoziyang'aniratu tokha tsopano. Ndipo polankhulapo amene ndi olankhuliraponso amene ndi Isaac Zimba afotokoza kunena kuti malingana ndi zimene ICC atulusa zimenezi zikuyenera kuti zichitise kunena kuti atsogoleri amene atenga boma panopawa aonesese kuti pali chilungamo ndi kuti akatuluse zoyenera kuti Amalawi akhutire nazo. Ndipo m'malo mwake bomali likuyenera lionesese kuti zomwe lichite zipangise kuti anthu chikhulupiriro chawo kwa apolisi chibwererenso. Kamba kunena kuti anthu ambiri padakali pano sakhulupiriranso apolisi chifukwa cha zinthu zimene amachita zimene nzosaloledwa, zimene nzosakomera Amalawi, zimenenso nzosemphana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo m'malo mwake maboma ambiri akhala akutsekerera khalidwe limeneli, ndipo iwo apempha kunena kuti boma la Peter Mutharika lichitepo kanthu ndi kuti anthu akachitenso restore faith yawo kapena kuti hope yawonso ku department imeneyi ya polisi. Ndipo mmawawo adapitiriza kunena kuti kumema Ministry of Homeland Security and Inspector General aku Malawi Police Service kunena kuti achite prioritize kapena kuti ayike patsogolo nkhani imeneyi ndi kuti chilungamo chikadziwike pa nkhani imeneyi. Nkhani yokhuza ku Malawi Police Service kumene kwatuluka zinthu zosayenera zimene inu ndine mwina sitinayembekezerepo komanso kuganizira kuti ku Malawi Police Service kungakhale kuchitika zotere. So iyi ndi nkhani imene tinakubweretserani kuti mudziwe kunena kuti ku Malawi Police Service milandu yokwana 478 imene ndi yomwe yafufuzidwa kuchokera mu chaka cha 2021 kufika mu chaka chino cha 2025 mwezi uno wa Oktoba, kumene kwachitika zambiri zosiyanasiyana zimene ndi zosayenera, zimene nzokhumudwitsa, zimene nzochotsa chikhulupiriro cha Malawi kwa apolisi. Choncho timve maganizo anu kupyolera mu comment section, ndipo osayiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsilani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye.